Nej pom ntawm no yog Fwm Pov Yaj uas yog kuv txiv Xaiv Tsu Yaj thiab kuv niam nkawd daim liaj na. Daim liaj no ib daim liaj zoo kawg nkaus. Peb los daim liaj no xyoo 1994, 95 ntawd los mus. Daim liaj no yog ib daim liaj nplej siav zoo thiab tiaj tus, yog daim plawv liaj zoo kawg kiag. Fwm Pov nkawd tseem sau nplej ntawm no. Txiv ntxawg thiab yawm yij Neeb thiab Toj Kub peb pawv nplej rau saum no na. Xyoo no nplej siav zoo kawg, tau nplej ntau kawg thiab. Tseem cia ib pliag ntaus saib npaum li cas. Yav tag los thiab txhua xyoo thaum kuv txiv kuv niam nkawd tseem ua daim liaj no, daim liaj no ntaus ib cim nplej los yog hais tias ntaus tag rau txhua xyoo yeej tau li 40 teem hnab. Xyoo no kuj yog ib xyoo nplej siav zoo kawg thiab, daim liaj no kuj siav zoo kawg, kuj tau ib lub pawg nplej loj kawg nkaus li no thiab. Tseem cia ib pliag peb muab sau kom tag peb pawv, peb ntaus saib laib npaum li cas. Xyoo no nplej ntsu kawg na, daim liaj no siav tau daj rhuv xwb. Thaum nyob rau toj siab ces ua liaj ua teb ces tsis muaj tsheb, rho nrab qaum ev thiab rho khib ev xwb, tab sis los rau lub sij hawm no los yog xyoo 2019 no sawv daws kuj muab cov tsheb no coj los thauj nplej hauv hav liaj no los yog laij liaj ua liaj teb thauj nplej sau nplej coj los tso saum no. Siv tsheb loj tuaj ntaus xwb ib pliag xwb los yog ib ob xuab moos xwb ua rau cov pawg nplej no tiav tag nrho lawm thiab yog qhov sai thiab tsis noj sij hawm. Puag nram qab liaj no nkawd tseem thauj ib co ntawm no yog yawg laus Thaiv yog tus tsav tsheb, Fwm Pov thiab ib xais lawv sau nplej na. Tseem tshuav thaj tsam li ob tsheb ntxiv na thiaj li tag na, tseem tshuav puag nram qab liaj no thiab. Ob lub tsheb sau thiaj li tas sai, yog ib lub tsheb xwb tej zaum sau tsaus ntuj tsis tau tas thiab. Lub sij hawm no tsis muaj sij hawm thiab yuav tsaus ntuj thiab. Yog li ntawd sawv daws sib pab siv zog kawg kiag, sib pab sau tsam lub caij nyoog tsis tos lub hnub yuav poob tim ntuj thiab. Yog li ntawd peb sawv daws sib koom tes sib pab sau kom tiav, kom tsheb tuaj txog pem lawm tsheb tseem ntaus lub pem ib pliag tsheb los nkag ntaus lub no. Rho tsheb ntaus xwb ces siv sij hawm li 2 xuab moos los 3 xuab moos xwb tiav tag lawm. Nkawd tseem thauj tsheb nram no los ntxiv, ces muab cuam los muab tso saum no kom tag, mam ua ib zaug ntaus xwb. Ntsia cov nplej thiab cov quav nplej xwb ntxim xyoo no yuav tau nplej ntau heev. Xyoo no ntuj nag kuj luv kawg, dej kuj tsawg kawg, tab sis liaj no ho muaj dej noo ces ua rau nplej kuj siav zoo thiab. Ho yog teb xwb ces yeej siav tsis tau na. Ho cov liaj nyob rau tej theem siab ua liaj qaib ntais tsaws ntuj nag tas ntxov qhuav ntawd lawm nplej kuj siav tsis tau thiab, siav tsis zoo. Tab sis cov liaj ntawd no yog plawv liaj dej nyob zoo heev. Lub sij hawm no hauv tej hav liaj no tseem muaj tej zeg dej, tej zeg uas liaj uas nyob rau theem qes tseem muaj dej noo zaws, tab sis theem no yog theem siab, kuj ua rau no tseem muaj tej qhov tej zeg liaj qhuav los muaj qee zeg tseem noo thiab nplej thiaj siav zoo daj rhuv rhuv li nej pom no, thiaj li pawv tau ib lub pawg loj siab kawg nkaus thiab na.